Chini joto TWF ni chini chobani secretary sono haksa haksa ni phainai, samung khibi phainai, nukni samung khibi phainai, choba sobaijak joto chini warriors rokno ang khorok bumui norokno borom tei khulumung yapharo. Norokni aswk choba, o choba chini thinangni choba. Chwng saimano jephuru chini bumarok choba ongkhoro, a choba belai kheno khom khom khe wngo. Tini o choba phai phaikha, chini TPSF haphangni Honorable Chairman Sir Jagadish Debbarma, bono belai kheno hambai. Teibo tongo chini dophani bisingo strong leader, chini State Assembly ni chini Honorable Opposition Leader, chini Sir Animesh Debbarma, bono ani hamjakma tei khulumung yapharo. Amoni logi logi phai sobaijak chini joto Honorable MLA, joto Honorable EM, Honorable MDC, Honorable Zonal Chairman, Sub Zonal Chairman, joto khoroksa khoroksa chobani sengkrak tei sengkrak sono khulumung tei hamjakmung yapharo. Chwng saimano, chwng tini, chini borok bai chini chobani sengkrak sono chini kwbangma chwng kok khnakha. Chwng saimano chini hao tongwi, chini hani chwng borom maya, chini amani kokno chwng borom maya, chini amani kokno sanani se bui chwngno script swnamwi rwo. Abo belai kheno kha saknai kok. Chwng saimano Tamil Nadu thangkha hwnkhe Tamil kok sao. Nwng Tamil mojdi manda tong, maya da tong, nono chwng swrwngnai Tamil தெரியுமா. Abo nwng bujiya bai se, boro English bai sapinai. Abo se bongni kaisa borom. Phiya ba chwng hwnkhe chini hao tongwi, chini amani kokno sana se, tini Doctor Manik Saha chini script use khainai. Chini amani kokno chwng bo script bai sinai, chini amani kokno sanai, abo chini itsa sinai. Phiya ba chwng tini chini hao tongwino, chini hani, chini o hani bwsangwino, chini kokni chwng borom maya, chini kokno bui insult khlaio, omo belai kha saknai kok. Haiphano chwng kha thwinai kwrwi, chini o hani bubagra tongo, bini asirwad tongo, chini joto leaders ni, chini oro thansani phan tongo, chwng bwskango choba kwthangwi, chwng justice manai manai, abo chini borok chwng manai. Chwng borok chwng manai, chwng joto khe tongo, chini bumarok tini choba ongkha, belai khe khamnai kok, omo hai choba chwng jibon nukya kho, thani paso chwng nukya kho. Tamni hwnkhe chwng saimano, bumarokni phan aswk tongo, bo haino swnamwi mano, swbaibo mano, aboni chwng bwswk kwthai thangwi tongo. Aboni bagwi tini o choba phainai chini joto chini TWF ni adhibeshon ang norokno tamo kok thepe sawi norokno ang borom yapharna ani thani kok thep kwrwi. Phiya ba tini belai khatungo. Tini o jorao tini joto aswk samung khibino tini chini dophani bagwi, chini Kokborok kokni bagwi norok tini choba phaikha. O chobani bagwi chwng joto thansani chini kuthumlaijak, chwng o choba chwng success wngnai wngnai, abo chini bwkhao boi tongo. Aboni bagwi tini bisi borok kok sajak, tini chini oro phainai joto chini warriors rokno haino hai ang kha kaham yapharwi khulumung yapharwi ani kok samani suri sito chini amani kok Kokborok kok kusung kusung. Haino hathai buphang bono kwmai thangmano, chini Kokborok kok o haino kwmai thangmano hwnwi chwng joto kwmai kwmai latanai, abo chini bwkhao bai tongmani. Ang bagwi jotono hambai, jotono khulumkha, bubagra ayuk lokthung, chini tabuk ayuk lokthung, chini thansa ni khorang kati kati kwplaiwi, o dopha chwng kwplai wngnani. Hambai.